Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt mei ynienen wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Mei de bus. As Pier en Marieke út swimles komme, begjint it ynienen sa hurd te reinen dat se gau in bushokje ynfleane om eefkes te skûljen. No, wy kinne de swimklean wol wer oanlûke. Dan kinne we der troch. Ja, Amahula. Ik wachtsje hjir leaver oant it ophâldt. It wurdt fansels in kear wer drûch. Hé, mar sjen. Wat dêr leit. Wat is dat? In strippekaart foar de bus. Is der ôfstempele? Nee, it is in nijenien. Ien hat him hjir per ûngelok lizze litten, tink ik. Hjir kinst noch mei yn de bus. Hé, idee. Kinne we moai mei de bus nei hûs, as it sa reinen bliuwt? Mei de bus? Hoe dan? We ha no toch dy strippekaart? No, by ús op 'e hoek is ommers ek in bushalte. Stappe we dêr der wer út? Ja, dat is ek sa. En wannear komt dy bus? Wit ik net. Sjogge we wol. Pier en Marieke hoege net sa lang te wachtsjen. Al gau bliuwt der in grutte bus stean by de halte. Se pakke de swimtassen en se stappe yn. Marieke jout de strippekaart oer. De sjauffeur wol witte hoefolle hokjes dat er ôfstimpelje moat. Marieke lûkt oan de skouders, mar Pier docht in gokje. Twa? Foar ús elk twa. Hey, Marieke. Oh. Achteryn is noch wol plak. Kom mei. Hey, leuk hè? Oh, oh, we ride al. Hey, oe, no wol, no wol oplette wêr't we derút moatte. It is mar in lyts eintsje. Sjoch, dêr hast it parkje al. En dan gean we dêr omhinne en oh, dan binne we der al hast. Ja, spannend. Ja, dêr, dêr oan it ein fan de strjitte. Dêr hast ús bushokje al. Dêr moatte we derút. Oké. Hey, der sit gjinien te wachtsjen by dy halte. Nee, en der is ek gjinien dy't derút moat. Behalve Pier en Marieke dan. Mar dy witte net datst dan earst op in knopke drukke moatst, oars wit de sjauffeur net dat er stopje moat. Hé, hoe kin dat no? Hy rydt troch! Stom! Hy moat stopje! Ik sis wol tsjin de sjauffeur dat wy derút moatte. Ik gean derhinne. Wolle dy bern achter yn de bus eefkes rêstich sitten bliuwe? Under it riden Net troch de bus rinne AEB en graach in bytsje stil dêr. Wat in dombo! Hoe kinne we no witte litte dat we derút wolle? Ah, we stappe der gewoan by de folgjende halte út. Dan mar in eintsje rinne. Mar der komt foarlopich gjin folgjende halte. De bus is de lêste hûzen al foarby. Se draaie no de autodyk op, de sjauffeur jout gas en dêr giet it hinne. Op nei it folgjende stedsje. Nee, hoe moat it no? Dêr gean we hielendal hinne. Wêr hast dy strippekaart? Sitte der noch genôch hokjes op? Jawol, hè? No, dan, dan nimme we gewoan de bus wer werom aanst. Ja, do hast maklik praten. Miskien is der wol net iens in bus wer werom. Ah, fansels is der ek in bus werom. Dat is altyd sa. Kinst hinne en kinst werom. Oars soe der noait ien mei de bus gean ommers. No, ik hoopje it. Ik wit it wol seker. Us mem dy sil ek wol ûngerêst wurde. We hienen al lang thús west as we trochrûn wienen. Se sille wol begripe dat wy skûlje foar de rein. Sa lang? En it reint net iens mear. No, ik kin it net helpe. It is de skuld fan de sjauffeur. Fiif minuten letter rydt de bus de autodyk alwer ôf. Se komme no yn it stedsje dêr't Pier en Marieke beide wolris west ha, mar gjinien fan beiden wit hjir de wei. De bus hâldt stil by it stasjon. Hast elkenien stapt út. Der steane hjir mear bussen te wachtsjen. No derút en de oare bus sykje. Kom mei. Mar hoe witte we no hokker bus as we ha moatte? It stiet derop. En oars freegje wy it wol. Hé Pier, mar sjen, mar sjen wat dêr út it stasjon komt. Is dat, is dat net dy âld garaazjeman dêr't wy de badkoet fan krigen ha? Douwe de Vries? Ja. Ja, ja, hast gelyk. Dat is him. Sille wy dy freegje wêr't we wêze moatte? Ja, kom mei. Menear de Vries! Ha, jonges, jim hjir ek? Eh, wat hiene we ôfpraat? Ik bin gjin menear, hè? Jim soenen Douwe sizze. Ja, we binne wol yn 'e grutte stêd, mar it bliuwt gewoan Douwe, hear. Wat woene jim my freegje? Ja, wy binne hjir mei de bus en... Zo, hielendal mei de bus hjirhinne. Jim, mei jim beiden? Ja, en no moatte we wer werom. Witte jo ek hokker bus wy ha moatte? Nee, nee, dat spyt my, fan bussen haw ik gjin ferstân. Ik kom noait yn 'e bus. In garaazjeman yn in bus, dat bestiet net, no. Sjoch dêr, dêr stiet myn weintsje. Weintsje? Myn auto, myn slide, myn trouwe makker, myn grutte leafde, of hoe'tst it mar neame wolst. Jim wolle no op hûs oan? Mar dan kinne jim ek wol mei my meiride. Of gean jim leaver mei de bus? Sis it mar. No, as we meiride kinne, dan hiel graach. Stap mar yn. Taxi de Vries, ik set jim foar de doar ôf. Oh, fijn! Mar as ik freegje mei, wat, wat, wat ha jim eins dien yn de stêd? Ha, ha jim noch wat leuks sjoen? Nee, nee, net safolle. Allinne... Eh, Bussen? Ja, en, eh, en, en in flierenfluiter. Oh ja, en, en in oelewapper. Oh. En, en net in, uh, in pierewaaier? Dy hast hjir oars ek wol. Nee. Ja, mar wol in lantefanter.